Noijitok Ashrambari constituency ni bising khobjanai Sikari Bario tongnai takhok thui thangjak Amrit Deborma lai thangjak salo wa falna thangtani boibai buthar jakmani yaglo haino hai taisa busa khorokni tongma bo khoroksa lai thangjak salkisa sikango langma choi thangka abono khanawi thangai chubachu yafrika Ashrambari Tipra motha bodol chubachu yafartanio logyo tongo Ashrambari Tipra motha bodolni angai Khwai political district working president Trithi Deborma Zonal Chairman Bishu Deborma Block Vice President Subal Singh Deborma akosha nin charai tang thumai klai kha atke abo kyo ku ba ong ngai atke sele blen kha thuk thiketa binu bos mo to bos kha soi bos na ngai hospital thi hospital talang thaka ko hajang thiketa ngai no wa gupal war sigai bari kar sap to kep kuri kha nim babu khai yana ngar tang na no khai tala sita no buk sata borok sikuri aroni ya kesap tong sara ngai no tak sama kha bhagi chalai tetang ko chalai ko bini kamang ka kha aka no ration card to ar sina ration card tin khai me bele baba ni utong ar tong ta ration pin tong ta baba ni sama tang ngai no apro nin logi ye thibrin sibi thima borok phaibe kata ayang ko tinong thikan kai ko phano tong kha kai borok yok khai kai bahan sana ro buthana ro ni saung kai ki kha kata chowa je jelo habjana ro jelo hamne la tin saung kai pula hamai sini media person sono tungtine haino hai techa suk boso yabo tungtine chowa so khanain phalajak sikare bari bisini 3 number wato abo aidongkur kamuno klayo awro chung phaimangai actually sanatangai bor nok parangga kai ba kamingge koroya borok purbo basai bari bisini andro 3 number wat abo sikari bari no gopalnagar sikari sung saimagana thanai 4-5 bos age kaisa tini thithangjak tini borongna Amrit ini buya buthajagai abo norok tini media ro nong bisin kai kobongma nokro nukhana buya buthajagai borok thimani ulo tini bongni nok nukhung borok tongra gya eba kebo kore hasuk paraba tongthani je chala khorsa susuk busai tongmani busai buya buthagjak kha aun bagai borok tini oro tini Champahor Sikari bari bisini 3 number wato oro borok phai tongka tini borong nang thithangjak Amrit ni bini logisong oro chung phaima kankhai bini tini borong nang Amrit kinani bini busajuk bini sajuk kusu borok khorongni tongmani obokai nukhana bokai okra te kaisa kusu 6 bosor ungkha thanai kisudin age bini saksuri hamia kiu ko wa unga bo hospital thangai thijaka borok rang kusia kerini ungmano khana borok kamgai treatment ok khaimalia ga dora sungo saiman slamlia haibano ko kore sung buka khamjak bongni je haya chaimfur sungo subai malia saimalia magai aba tiri boni paithani pandawo sung tiri bini 13 dino kihisa borno sung suba so khlanen phaijak oro gobang rimi afana sung kihisa bo ek bo khokja khongnei 5 taka 10 taka mili naino sung tiri je phainero sung suba so khamak layo oro sung tiri phaimanjaka ang niji Khwai political district Tipra working president Trithi Deborma tai oro phaimanja pagi asini Khwai zonal development ni chairman sini borongnang Bishu Deborma tai logi tongo sini Sabija Asrambari block committee ni vice president sini borongnang Subal Singh dongo tai sini regional ni kobongma tai bagi leader tongo tai sini Basaibari regional ni vice president sini borongnang Trithi Deborma tongo tai logi tongo sini o Sikari bari bisini chairman tongo tai member ok tai sini regional kobongma tongo bolong ni joton bumang sale sini protection nubakina so tini oro porno phaimani kobang chuk rinamus mo suri meya habero je mante chung tini porno ro subaso khanai ne chung phaimani ngo hambai